Изеннер, піс узаратчабыс хакас тілінің уроктарын, продолжаем занятия хакасского языка. Давайте мы сейчас посмотрим, Ламан, ваше задание, ваши примеры домашние по прошлому заданию. Хорошо. Пойдём дальше. Я сейчас включу с экрана. Так. Меня он что-то не приближает. Блин, кӧрче бе, нет, нет. А, я могу приблизить. Кӧрінче. Так, мне Кӧрінче. Глюк что-то идёт, не знаю, что какое-то. Так, давайте сначала прочитайте, а потом разберём, хорошо? Е. Мин пазарға парчам. Олғаннар школаға парчалар. Халын хар чирде чӧрерге ой нимес. Бей аймағында аэродромда самолёттар турчалар, ал самолёттар Афганға учуған. Пістің пабаларыбыс чоон кізілер полған. Так. Ну, давайте, я тут поправить не могу, поэтому как бы что-то глючит. Давайте, мин пазарға парчам, что вы имели в виду вот здесь? Я иду на базар. На базар, ага, всё понял. А то я думаю, вот, да, пазар. Ну, в принципе, правильно, базарға парчам. Мин базарға парчам. Но лучше сказать базарзар парчам. Аффикс направления «зар». Хорошо. Не пишет. Базарзар парчам. Пазарға парчам, по-кыргызски, наверное, это будет нормально. Но если по-хакасски, мин театрға парчам, тогда вот тут можно употребить и театрға. Дело в том, что театр — это явление искусства, да. Это не то, что вы идёте в здание театра, а на сам процесс, на это явление. Или, допустим, мин тоғысха парчам, да. А тут именно у вас объект, он базар, там конкретно люди торгуют, продают, да, мин базарзар парчам. О, ну, я вот, извините, перебью. Я когда в словаре нашёл словарь там, и вот поиск слов некоторых ищу, и там было написано «пазарза», то есть, как вы говорите. Да, да, да. А я немножко в прошлый раз тоже оттуда брал эти слова, и они вот, вы исправили, получается. Я немножко запутался, и вот сомнение у меня было немножко, доля сомнений с этим словарём. Ага. Ну, мин базарға парчам. В принципе, да, если вы скажете «мин базарға парчам», в хакасском языке тоже как бы это нормально. Дело в том, что, ну, лично мне оно не режет ухо, потому что там тоже некий такой процесс, да, продажа, торговли, там вот это явление базара, оно тоже как бы присутствует. Мин базарға парчам или театрға парчам. Мин базар, ну, лучше, конечно, мин базарзар парчам, в сторону базара, как бы там рынок, да, мин рыноксар парчам. Мин рынокха парчам тоже можно сказать, но лучше базарзар. Ой, базарзар. Так, дальше. Олғаннар. Олғаннар школаға парчалар. Да, тут Дети пошли в школу. Да, тут всё нормально. Олғаннар школаға парчалар. Да, тут всё нормально. Так, дальше. Халын хар чирде чӧрерге ой нимес, по плотному снегу идти очень тяжело. Да. То есть нелегко. Да, халын хар чирде, в принципе, как бы нормально, да, халын хар чирде чӧрерге ой нимес. Но можно ещё дополнить, как второй вариант, харын харлығ чирде. Тоже вот по месту, где вот толстый снег, да, харын харлығ, халын харлығ чирде чӧрерге ой нимес. Халын хар чирде тоже нормально, в принципе, там, ну, хотя сказали бы, наверное, халын харлығ чирде, а лучше бы чирҷе чӧрерге ой нимес. Хотя вот, да, халын харлығ чирҷе чӧрерге ой нимес. Ну, вот этот вариант, он тоже подойдёт. Харын харлығ, халын хар чирде чӧрерге ой нимес, тоже нормально. Так, ладно, дальше. Бей аймағында аэродромда самолёттар турчалар. В районном центре Беи в аэродроме стояли самолёты. Да, самолёты. Ал Тут, да, эти вот ошибочки, ну, это поправимо, да. Самое главное, по структуре правильно выстроено. Бей аймағында, в Бейском районе, аэродромда, на аэродроме самолёты стоят, да. Ол, да, да, самолёттар не «а», а «о», через «о». Ол самолёттар Ағбанға. Ну, тут какой форму хотели поставить? Учуғаннар или учуғарлар? Учуғарлар полетят. О, я что-то неправильно написал, только что заметил. Да. Ол самолёттар Учуғарлар. Учуғарлар, это будущее время, да, полетят, в общем, они полетят. Да, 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 так и хотел. Да, учуғарлар тогда будет. Ага. Дальше. Вот здесь пістің пабаларыбыс. Чон кізілер. И вот здесь, смотрите, у меня было такое некое сомнение написать улуғ или чоң. Да, вот либо что вы хотели сказать под чон кізілер? Я хотел сказать, большие люди были. То есть наши предки. В смысле, большие люди ростом или духом? Духом, духом. Ага. Ну, тут, если, допустим, духом, да, хакасы бы, наверное, сказали, пістің пабаларыбыс, ну, там, в смысле, чон, улуғ, улуғ кізілер, больше, наверное, подошло бы вот в данном контексте. Улуғ кізілер было. Вот здесь, да, у меня сомнение было такое. Или, может быть, тут, наверное, другие слова лучше бы употребить. Пӧзік хылыхтығ, пӧзік, высокий, хылых, характер, да. Пӧзік хылыхтығ кізілер полғаннар, полғаннар, во множественном числе надо будет поставить. Ну, или полған тоже, в принципе, нормально. Само предложение выстроено правильно, пістің пабаларыбыс чон кізілер полған. Как бы ничего такого нет. Но чон кізілер полған, чон кізілер, тут физически имеется в виду, чон кізілер. Физически, да. Ага. Человек поймёт, что да, большие были. А действительно, раньше, ну, не только, допустим, наши, да, а человечество вообще, вот, ну, есть мнение, что там трёхметровые люди были, да, тоже вот. Если этот смысл, тогда он подходит. Пабаларыбыс чон полған. Там много тысяч лет назад, допустим, они действительно физически были здоровые, вот, большие. Но так-то всё верно, прай чахсы, чарир. Так, давайте я сейчас вам предложу диалог. Вот смотрите, давайте поговорим, что мы сделали за прошедшую неделю. Каждый из вас примерно скажет, ну, попытается сказать. Я вот тут примеры накидал. Вот по этим формам, по этим аналогам вы выстроите свою систему и о себе расскажете. Хорошо? А потом сделаем планы на выходные. Вот эти примеры я потом вам вышлю, вот эти фразы, для того, чтобы их можно было заучить. Давайте я сначала зачитаю. Вот подводим итоги за неделю. Фразы такие несложные, я постарался взять, чтобы они стояли в прошедшем времени, ну и дополнительно, чем мы ещё занимались, да. Пу неделяда мин тоғысха чӧргем. Тоғысха, вот в данном случае как раз вот мы употребляли, да, на что? На работу. Чӧргем, ходил. Пу неделяда, на этой неделе. Мин тоғысха чӧргем. Тіллер ӱгренгем. Тіл, язык, тіллер ӱгренгем, языки изучал. Вебинарлар иртіргем, иртір, проводи. Иртіргем, проводил, вебинары проводил. YouTube каналына кӧріглер тимнем. Кӧріг — это видео. Кӧріглер тимнем. Тимнем — я готовил. Тимне — готовь. Тимнем — я готовил. Уроктардаңар сағын чӧргем. Вот это вот уроктардаңар мы не проходили, но можно запомнить. Об уроках. Сағын чӧр, буквально ходи, думай, размышляй. Уроктардаңар сағын чӧргем. Думал об уроках, размышлял об уроках. Сӧбіреме чиҷең нимелер иткем. Чиҷең ниме — продукты, да? Иткем — делал. Сӧбіреме — для своей семьи. Сӧбіреме чиҷең нимелер иткем. Давайте теперь вот по этой аналогии какие-то, ну, можете употребить эти же глаголы, похожие, да, что сможете сказать. Давайте, Оксана, с вас начнём, хорошо? А Ламан, вы послушайте и потом тоже употребите, какие глаголы вы знаете. Так, можно будет вас попросить, Оксана? Вот вопрос задаю, допустим. Ирткен кӱннерде нименең айғасхазар? Айғас — это буквально занимайся, вот, айғас, занимайся. Айғасхазар — занимались. Вот задаю вопрос. Ирткен кӱннерде нименең айғасхазар, Оксана? Пу неделяда мин кӧп ибдегі тоғыс иткем. Тіл. Можно на русском? Тіл ӱгренгем. Тіл ӱгренгем. Чахсы. Тадар тіл ӱгренгем. Тогда тут надо будет сказать: тадар тілін ӱгренгем. Хакас тілін. Тадар тілін ӱгренгем. Да, тадар тілін ӱгренгем. Палаларым хада уроктар иткем. Да. Палаларнаң хада. Палаларнаң. Палаларнаң хада уроктар иткем. Поликлиникаға чӧргем. Поликлиниказар. Поликлиниказар чӧргем. Поликлиниказар чӧргем. Ну, можете сказать, в магазин, может, ходили куда-то ещё. Магазинзар чӧргем. Магазинзар или зер? Магазинзер чӧргем. Магазинзер чӧргем. Можете сказать, там, пищу дома варить готовила, как скажете. Дома готовила. Сӧбіреме. Да. Сӧбіреме чиҷең нимелер иткем. Чиҷең нимелер иткем. Постирать знаете, как по-хакасски? Стирать. Чох, пілбинчем. Чунарға. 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 Мы этот глагол проходили. Он не пишет, блин. У меня что-то с мышкой. Ну ладно. Ну, чахсы. В общем, прошедшее время, как бы понимаете, да, примерно, как употреблять глаголы? Оксана. Я. Вот, ну вот по этой аналогии, да. Давайте попробуйте, Ламан, сказать, чем вы занимались. Нименең сірер айғасхазар? Пу неделяда мин Томскидең самолётменең Хакасияға учух килгем, хелгем. Учух килгем, я. Прилетел. Учух килгем. Анаң сӧбіреме аалға килгем. В деревне, как? Аалзар, ну, лучше сказать, чӧргем тогда, ходил, да, аалзар чӧргем в деревню. Сӧбіреме аалзар чӧргем. Я. Ага. Спортзалға парғам, парғам. Спортзалға. Деревня как будет? Аал, аал. Аалда хойларны харағам. Ага, вот, сейчас, подождите. Аалда хойлар стригли или что делали? Харағам, ну, смотрел за ними. А, вот, смотрите. А то я хырхам в хакасском языке слово есть. Хырых — стричь. А харағам — смотрел, да? Смотрел. Да, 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 да. Хойлар, аалда хойларны кӧргем. Аалда хойларны кӧргем. Я прописать не могу, к сожалению, потому что... Ага. Аалда хойларны кӧргем. Хойларны кӧргем. Хойларны кӧргем, кӧргем. У меня всё на «к». Кӧргем. Хойларны. А друзья как будет? Арғыстар, арғыс — друг, арғыстар — друзья. Арғыстар, арғыстарменең кӧргем, как встретился, виделся. А, вот смотрите, да, допустим, встретился с друзьями. Вот как сформировать? Арғыстар, друзья, арғыстардаң тоғасхам, тоғас — встречайся, арғыстардаң тоғасхам. Или лучше сказать, арғыстарымнаң тоғасхам, с моими друзьями встретился. Арғыстарымнаң тоғасхам. Да, арғыстарымнаң тоғасхам. Аха. Тоғасхам. Харындастарменең, паламенең ойнағам. Так, вот, харындастарымнаң ойнаам, играл, да? Да, да, да. Харындастарымнаң ойнаам. А как сказать, разговаривал с родителями, допустим, общался? А на хакасском, да? Ада-инеменең сӧйлегем. Вот, да, ну это да, сӧйлегем, но по-хакасски чоохтас, чоохтас — разговаривай, чоохтасхам. Чоохтасхам. Да, но по-хакасски можно сказать, ну, лучше сказать, іҷем, пабам. Іҷем — это мать, пабам — отец. Іҷемнең, пабамнаң чоохтасхам. А я вот в словаре смотрел, там адам. Да, но есть ещё адам, іҷем тоже есть. Адамнаң, іҷемнең чоохтасхам. Ну, іҷем всё равно остаётся. Она у нас не сильно применяется, вот именно іҷем, адым. Адым или пабам, два варианта. Ага. Іҷем пабам менең чоохтасхам. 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 Я, іҷемнең пабамнаң чоохтасхам. Іҷемнең пабамнаң чоохтасхам. Іҷемнең адымнаң чоохтасхам, можно так сказать. Так. Хорошо. Ну, чахсы, так. Ну, в принципе, понятно, да? Ну, дома я потом, я вот эти фразы вам отправлю, и то, что вы проговаривали, просто можно потом уже на видео ещё раз прослушать и запомнить. Теперь на будущее. Вот по-хакасски можно будет вопрос задать, у нас выходные, да? Выходные. Сірер тынағ кӱннерінде ниме идерзер? Тынағ кӱн — выходной. Вот. Кӱннерінде — на выходные дни. Ниме идерзер? Что будете делать буквально? Чем будете заниматься на выходные? Так, ну и варианты, вот смотрите. Суббота позырахта ибде одырам. Ибде — дома, одырам — буду сидеть буквально. Суббота позырахта. Пірдее чирзер парбаспын. Пірдее — никуда, чирзер. Вот пірдее чирзер — никуда, ни в какое место буквально. Парбаспын — не пойду. Пірдее чирзер парбаспын. Никуда не поеду, не пойду. Тынағ кӱннерінде блина идербіс. Ну, как вариант, да. Кӱннерінде блина идербіс. Будем делать блины, готовить блины. Тура арығлирбыс, арығла — буквально чисти, убираться. Тура арығлирбыс, будем убираться по дому. Магазинзер парарбыс, понятный уже термин, да. Мелейлер аларға. Мелей в хакасском языке это перчатки. Мелейлер, перчатки. Ну, тут можно дополнить там ещё что-нибудь, да, какие-нибудь покупки мелейлер, ещё как что-нибудь там. Кибазах аларға, кибазах — это одежда. Аларға. Дальше. Кино кӧрербіс, будем смотреть фильм. Театрға парбаспыс. Вот отрицательная форма. Театрға, вот смотрите опять, театрға, да. Парбаспыс. Театрға парбаспыс. Мы не пойдём в театр. Аалзар парарға киліспес. Аалзар, смотрите, да, направительный падеж в сторону деревни, да, в деревню. Парарға, инфинитивная форма глагола, киліспес, киліспес — не получится. Киліс — получайся, киліспес — не получится. Аалзар парарға киліспес. В деревню поехать не получится. Ну вот давайте опять, Оксана, с вас начнём, попробуем сформировать ваши планы. Сірер тынағ кӱннерінде ниме идерзер, Оксана? Исчезер бе? Ну, может, Тынағ кӱннерде. Кӱннерінде, лучше сказать, тынағ кӱннерінде. Тынағ кӱннерінде. Тура арығлирбыс. Тура арығлирбыс. Магазинзер парарбыс. Чиҷең ниме аларға. Чиҷең ниме аларға, я, чахсы. Кино кӧрербіс. Театрға парбаспыс. А, парбас. Ну, да, парбаспыс. Парбаспыс — это литературная форма, а то, что вы сказали, это сагайцы так говорят, ну, качество тоже, в принципе, говорят. Ну, парбаспыс. Литературная форма парбаспыс, так. Городсар парарзар ба? Город. Чох, городсар парбаспыс. Парбас. Паркзар парарбыс. Парксар. Палаларның хада парксар парарбыс. Во, палаларның хада парксар. Парарбыс, парарбыс. Парарбыс. Палаларның хада парксар парарбыс. Так, че чарир, давайте, Ламан, попробуйте вы. Мин тынағ кӱннерінде ибде одырам. Одырам. Ибде одырам. Палдарменең одырам. Ойнайым. Как, Ага, вот давайте, подождите, пока с ребятишками мы будем сидеть. Палаларның хада ойнирым, буду играть, да. Палаларның хада. Палаларның хада ойнирым. Ойнирым, ойнирым. Аха. Ойнирым. Да, палаларнаң хада ойнирым. Ос хомыс ойнирым. Хомыс ойнирым, я. Городха парарзың. Город. Парабыс. Я. Парба, город. Пара. Парарбыс. Если вместе. Парарбыс. Городха парарбыс. Городха парарбыс. Пиццерияға парарбыс, паркха парарбыс. Я, пиццериязар тогда надо сказать. Пиццериязар. Зар парарбыс. Туғандарға парарбыс. Вот, туғаннарзар. Вот, туған, в хакасском языке, когда много туғаннар, и опять направительный зар, да, туғаннарзар парарбыс. Туғаннарзар парарбыс. Туғаннарзар парарбыс. Ага. Хойды кӧрербіс. Хойлар кӧрербіс, да. Ну да, хойлар кӧрербіс. Ну, вот вы посмотрите, вот хойды сказали, да, ну, можно и хойны в хакасском языке сказать. Хойларны лучше, хойларны кӧрербіс, тогда сказать. Хойларны кӧрербіс. Аттарды кӧрербіс. Я, аттарны кӧрербіс. Аттарны кӧрербіс. Аттарны кӧрербіс. Аттарды, у нас говорят аттарды, да, но это разговорная форма, не литературная. Аттарды кӧрербіс. Я тоже иногда так говорю, аттарды кӧрербіс. Ну, литературно аттарны кӧрербіс. Аттарны кӧрербіс. Как сказать, всё? Бітті? Я, пазы, пазы прай, ну, можно сказать. Пазы прай. А, пазы. Пазы прай. Пазы прай. Ну и всё, как бы, да. Че, алғыс ползын. Ну, в общем, сегодня мы попытались вот так сформировать. Давайте ещё раз, Оксана, вот эти вот предложения можно попросить вас зачитать, и потом, Аламан, вы прочитаете. Хорошо? Сначала давайте вот первое предложение, а потом вторые предложения. Хорошо, Оксана? Ирткен кӱннерде нименең айғасхазар? Айғасхазар, да. Айғасхазар. Итак, пу неделяда мин тоғысха чӧргем. Тіллер ӱгренгем, вебинарлар иртіргем. YouTube каналына кӧріглер тимнем. Кӧріглер тимнем. Кӧріглер тимнем. Уроктардаңар сағын чӧргем. Да, уроктардаңар сағын чӧргем, чахсы. Сӧбіреме чиҷең нимелер иткем. Так, Аламан, можно вас попросить то же самое прочитать на хакасском языке? С вопроса, начиная с вопроса. Только Так, меня, да? Да, да. Сейчас. Ирткен кӱннерінде нименең айғасхазар? Айғасхазар. Айғасхазар. Да, чем занимались? Пу неделяда мин тоғысха чӧргем. Тіллер ӱгренгем, вебинарлар иртіргем. YouTube каналына кӧріглер тимнеем. Тимнеем. Кӧріглер тимнеем. Уроктардаңар сағын чӧргем. Уроктардаңар сағын чӧргем. Аха, уроктардаңар сағын чӧргем. Уроктардаңар, уроктардаңар. Уроктардаңар. Во, уроктардаңар сағын. Сӧбіреме чиҷең нимелер иткем. Сӧбіреме чиҷең нимелер иткем. Так, чахсы. Так, Оксана, теперь вот на будущее. Сірер тынағ кӱннерінде ниме идерзер? Сірер тынағ кӱннерінде ниме идерзер? Суббота позырахта ибде одырам. Пірдее чирзер парбаспын. Парбаспын, я. Тынағ кӱннерінде блина идербіс. Тура арығлирбыс. Магазинзер парарбыс мелейлер аларға. Кино кӧрербіс, театрға парбаспыс. Парбаспыс, парбаспыс. Парбаспыс. Аалзар парарға киліспес. Чахсы, так, Еламан. Так, Сірер тынағ кӱннерінде ниме идерзер? Да, ниме идерзер? Суббота позырахта ибде одырам. Пии дее чирзер парбаспын. Пии дее чирзер парбаспын. Тынағ кӱннерінде блина идербіс. Тура арығлирбыс. Арығлирбыс. Тура арығлирбыс. Тура арығлирбыс. Арығлирбыс, арығлирбыс. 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 Магазинзер парабыс мейлер аларға. Мелейлер. Кино, аха. Кино кӧрербіс, театрға парбаспыс. Аалзар парарға киліспес. Аалзар парарға киліспес. Аха. Че, чахсы. Хорошо. Че, ну, на сегодня у нас тут время уже почти не осталось. На этом будем завершать. И дома, ну, давайте попробуем вот такие простые фразы написать, где-то пять-шесть, ну, таких фраз. Давайте по пять фраз, хорошо? До понедельника. Что вы сделали на выходные? Чем вы занимались, допустим, да? Ну, вот эти же глаголы можете использовать, можете та база, которая у вас есть, использовать их. Хорошо? Понедельник. 8 часта. Ну ладно, че, алғыс ползын килгеніңер ӱчӱн. Понедельникке читіре, понедельникке читіре тоғазарбыстыр, тоғазарбыстыр, будем встречаться, встретимся. 8 часта иирде. Че, алғыс ползын. Че. Алғыс. Че, ну ладно, анымҷохтар. Анымҷохтар. Анымҷохтар.